lawm taw hku nga. Atim Chyum laika gaw yu shaloi gaw, author n nga i, laika buk grai law na tan si na ka tawn da. Ga shaka dingsa, ga shaka ningnan, ga shaka dingsa gaw buk 39 lawm ai, ningnan gaw 27 lawm ai. Atim author kadai nga na ndai laika buk hpe ngai ka ai nga na kadai mung n ka tawn da ai ye. Dai loi gaw ndai Chyum laika hpe yu shaloi gaw kadai ka da ta nga loi gaw Karai Kasang ka tawn da re ai. Shaloi gaw Karai Kasang gaw ndai Chyum laika hpe ading tawk shi nan ka da ta nga loi gaw n re ai ye. Masha ni hpe Karai Kasang gaw lata na jai lang ma wa ai. Ndai Chyum laika hpe ka ai masha maroi 40 nga ai lam hpe sharin hkam la lu ai ye. Dai 40 kaw e kadai ni lawm a ta nga loi gaw, myihtoi ni lawm ai, hkinjawng ni lawm ai, dai kaw e grai byin grai ram re hkawhkam hkaw seng ni lawm ai. Dai hte maren hpa n tai n mai re, sagu rem ai masha zawn re ni, nga hkan sha ai masha zawn re ni, dan re ni hpe mung Karai Kasang gaw jai lang na, ndai Chyum laika ka kaw e shalawm la ai ngu lam hpe e mu mada lu hku re. Shaloi gaw ndai Chyum laika hpe e gara aten e ka da ta ngu na aten e bai yu shaloi gaw, shata mi, laning mi sha n rai nga ai, shaning 1500 ning ram na hkra rai na, ka mahkawng tawn da laika re hpe mu lu ai ye. Aten hpe yu ga nga jang gaw, BC 1400 ning daram kaw nna, AD 100 ning laman e ndai Chyum laika hpe ka da lam mu lu ai. Rai gaw, ndai Chyum laika kata kaw e gade na lam, hpa baw de seng na wa daram ting shaning 1500 ning ram she na hkra ka da ta ngu na bai hkaja ma wa shaloi gaw, Karai Kasang gaw shi a na hkye hkrang la ai lam hpe shinggyim masha ni chye na na matu ka da ai, tsun da ai lam rai nga ai, ngu hpe e mu mada lu hku re. Ga shaka dingsa de e yu dat ai shaloi gaw, Karai Kasang gaw shi a na hkye hkrang la lu ai ndai magam bungli galaw na matu, amyu masha htinggaw langai mi hpe lata la ai. Dai gaw ndai Abraham hpe lata la ai. I Abraham kaw na he shi a kasha ndai Isak, Isak kaw na Yaku, Yaku ngu ai wa hpe e amying bai galai kau ya na Israela nga na shamying la ai. Dai Israela kaw na yu hkrat wa ai shi a kasha 12 kaw na ndai amyu lakung 12 Israela amyu masha ni tai wa ai. Dai amyu masha law law nga ai, 12 nga ai kaw na she, Yuda hpe bai lata la ai. Dai Yuda kaw na she, Dawi a aru arat de du wa ai. Dai Dawi a aru arat kaw na, nanhte hpe up hkang na, mungkan ting hpe hkye na wa, shapraw ya na, nga na, ga shaka dingsa ting gaw, dai lam hpe e sakse hkam na tsun dan mu wa ai. Mungkan ting hpe hkye hkrang la na ngu ai, ndai Karai Kasang dat dat ai wa du na hpe la taw gaw, ga shaka ningnan kaw e du wa re shaloi gaw, ndai lam hpring tsup wa lam hpe mu mada lu ai hku re. Ya ndai Israela amyu lakung ni ndai ni lapran e Karai Kasang bungli galaw wa lam hpe e, Karai Kasang gaw shi a hkye hkrang la lu ai magam bungli hpe e chye na matu shaga wa re shaloi gaw, ndai laika hpe e shawng nnan ga shaka dingsa kaw na laika hpe yu shaloi, kadai ka da ta nga loi gaw, Karai Kasang gaw Mawshe hpe shaga la na, Mawshe hku na ka hpang wa re. Shaloi gaw ngai langai mi hku na sawn i hka, Mawshe nga jang gaw, Abraham hpe mung Mawshe gaw mu ga na n rai. Di a shawng na Adam hte Ewa hpe hpa ai nga ni hpe Mawshe gaw n chye wa, kaning rai na Mawshe wa ndai lam ni hpe ka da ta? Masu na mau mu ai hku ka da i, hpa baw majaw ndai hku ka wa i, ngu na ga san san na zawn re lam ni law law nga ai, ye. Rai timung, ndai labau hpe e bai yu wa loi gaw, Israela masha ni gaw n-gup aga hte hkai hkrat wa ai, ye. Israela kashu kasha ni shanhte a labau hpe e chye na matu azin ayang ma prat kaw na dai lam ni yawng hpe e dawk bang da ya ai. Asak 5 ning re ma hpe shaga dat u. Tsun ai shaloi Karai Kasang shanhte hpe gara hku mawai la na, kaning re shanhte na ndai Karai Kasang a yaw shadawng shada lam hte shanhte hpe e chye shangun ai hkye hkrang la lam lu na matu, aru arat yawng a de lam hpe e asak 5 ning kaw na sharin hpang sai. 10 ning du ai ma gaw, shi a na ru sai yawng chye gawn sai. Karai Kasang a yaw shada lam hte woi wa ai ndai lam ni yawng hpe e chye hkai dan hkra re na, kanu kawa ni gaw shani shana ma ni hpe sharin ya na chye wa ai, ya. Ning rai na sharin hkai hkrat wa ai, n-gup aga hte tsun hkrat wa ai hpe e, Mawshe na lakhtak kaw du ai shaloi gaw, ta hte laika hte na ka hpang ai, shawng nnan ka gaw laika pa gaw n rai shi ai, sagu hpyi zawn de loi ngang ai i, shing rai yang ndai mai-o lap zawn de papyrus lap hkan e ka tawn da ai laika ginsu ni hpe lang hpang ai hku re ai. Shaloi gaw ndai labau a shawng daw de na n-gup aga hte hkai hkrat wa ai labau de gaw, mungkan a labau gaw yu yang mung n nga ai, ye. Darwin a laksak hta e masha gaw woi kaw na hpang ai, nga na, grai ngan e tsun na, lang wa ting hpang jahtum ai gaw n re ai da, shi a na original ndai amung kachyi halaw re particle ngu ai kaji tika ahkyep e yung byin naw gaw, dai hku na masha byin wa na lam n nga ai da, shi na ndai genealogy hku nga yang, gene hte shi hte shi nan nga chyalu re da, dai majaw hpan da langai gaw nga ai da, hpan da n nga sha, ndai yawng pawng ai kaw na lama mi kaw na lama mi byin wa na, hpa baw byin wa ai ngu ai baw, ndai gaw n mai byin ai, nga na hpungtang hpaji ni ndai hpe e bai dai ni mu sagawn, sawk sagawn wa re ai. Shaloi gaw mungkan a labau gaw bai yu shaloi gaw, ndai 3000 ning ram kaw na, gawn hkrat wa, yu hkrat wa re shaloi gaw, Karai Kasang gaw ndai ten kaw na, ndai shinggyim masha ni hpe, gara hku lang na, kaning rai lang nga sai nga na, labau hta e gun hpawn let lang mawa lam ni law law hpe, Chyum laika hte shingdaw na lam law law hpe e hkaja lu wa re. Dai shaloi gaw ndai BC ngu ai Hkristu e npaw pru ai shawng de na daw, BC 2000 ning daram kaw gaw, Abraham hpe e Karai Kasang gaw shaga la ai, nga na, Chyum laika kaw na ahtau ahta hte mungkan a labau hku na ginchyaw yu dat yang, dai ten re ngu hpe maram lu ai. Hpa majaw i nga loi gaw, Abraham ngu ai wa gaw, Ura mare, Hkalde mung Ura mare kaw nga taw loi, Karai Kasang gaw shi hpe shaga la i, pru wa rit, nang hpe amyu kaba shatai na, nang hpe lamu ga mung jaw na, na a marang e amyu law law gumring gumhpra re chyeju mung lu na, nga na Abraham hpe shaga la. Loi gaw Abraham gaw gara de ngu ai mung n chye, Karai Kasang shaga hpe kam na e, hkan pru wa ai. Dai zawn zawn sha mungkan kaw e, dai ten e gaw, ndai Yecia Myanu ya ngu ai i, sit lali ai shara de mungkan masha shagu htawt hkawm taw ai, bu htawt bu hkawm rai na, nga hkawm taw ai, nomadic ngu ai masha ni bu hkawm taw ai aten re ai da. Dai shaloi gaw mungkan e gara shara hkan e gaw tsit tsawm a ta nga loi gaw, ndai nawng si nga ai kaw na htaw Mediterranean ngu ai ka-ang panglai de du hkra, dai lahta grup yin kaw gaw grai tsit tsawm ai, hpa majaw i nga loi gaw, dai kaw e hka shi ni grai nga taw ai, ndai de mung panglai kaba nga taw re majaw, dai makau grup yin hka nga ai hku na gaw grai tsit tsawm na, masha ni gaw dai tsit tsawm ai hkan e htawt hkawm, htawt hkawm rai na, bu htawt ai. Moi anhte Jinghpaw ni yi galaw sha pa, yi, ndai kaw galaw, dai ning dai kaw galaw jang, hpang shaning n galaw sai tawn da, yi bai htawt, bai htawt, dai hku htawt ai hpa. Dai ten na Abraham a lakhtak na masha ni mung, tsit tsawm ai de htawt hkawm ai, dai kaw n tsawm ai jang, ngai bai htawt hkawm ai, ngai bai htawt hkawm ai, dai hka makau hku garet hkawm ai. Hpa majaw dai hku garet hkawm ai ta nga loi gaw, lawu de yu shaloi gaw, zaibru jang re ai, ye. Lahta de yu ai shaloi gaw, hka nga majaw, tsit tsawm ai hku kayin hkawm ai loi, shinggyim masha ni nga pra hkawm ai wa, Fertile Crescent ngu ai, ye. Lahchan dadan de na, mye awza kaja ai hku na, shinggyim masha ni htawt hkawm ai. Dai kaw e, Abraham hte shi a nta masha ni hpe mung, Karai Kasang shaga la na htawt hkawm ai lam hpe mu lu ai. Dai kaw na, Isak, Isak kaw na Yaku, Yaku na aten du wa re shaloi gaw, Yaku gaw anum lahkawng lu ai, i, rai timung, shingnan num hte hpawn ai na bai hkan jaw dat loi shi kaw gaw n myit mada ai num mali rai mat ai. Dai kaw na pru wa ai kasha ni gaw, ndai Israela ngu ai amyu lakung 12 tai wa ai, i, shawng nnan Lea na kasha rai nga ai, Rubin, Simun, Lewi, Yuda, Isakha, Zebulun, ndai hte gaw Lea kaw na lu ai kasha re ai. Shi grai tsawra ai, ndai Rahkela kaw na lu ai kasha gaw Yawsep hte Benyamin, ye. Dai kaw e, shingnan num lahkawng kaw na bai lu ai kasha gaw Dan hte Naphtali, Gad hte Asher, ndai kasha ni yawng hte gaw Israela ngu ai amyu lakung 12 tai wa ai a kaji kawa ni tai wa ai. Dai ni nga taw ai lamu ga gaw Karai Kasang jaw na ngu tsun tawn da ai Hkanan mungdan re ai. Rai timung, dai kaw e shanhte nga pra hkawm taw ten e, hku wa kaba wa re majaw, Yawsep na lakhtak e kahpu ni gaw n yu ra ai. Hpa majaw i nga loi gaw, kawa gaw Yawsep hpe chyu nau tsawra na, hpun palawng nnan ni hpun ya re shaloi gaw, am ai kahpu kanau ni n yu ra na, shi hpe e sat na hkyen ai kaw na, hpang jahtum Egutu de, ndai paga la ni kaw dut sha kau dat ai. Dai kaw na Egutu mung de e n myit mada ai Israela amyu ni du mawa ai. Israela ni Egutu kaw du re shaloi gaw, hku hku na dai kaw e wa shingbyi na matu byin wa re shaloi, Yawsep a na lam dai kaw e nga re shaloi gaw, Israela amyu masha ni shi kahpu nau yawng gade hpe bai shaga la na e, ndai Egutu mung kaw nga wa ai. Hku wa ngut ai hpang e bai nhtang wa na malai, Egutu kaw e sharin la hpa grai law nga, grai pyaw ai shara re majaw, n wa mat ai i, dai kaw nga nan mat ai. Dai kaw nga nan ai shaning 400 ning jan nga ai, ngu lam hpe mu lu ai i. Ning na shaning law law nga mawa re shaloi gaw, hpang e, ndai Israela amyu ni hpe n chye ai hkawhkam wa wa re shaloi gaw, ndai amyu ni gaw nau law la ai, ndai ni hpe e bungli shatsam ga, shangun ga, sat kau ga, n rai yang, anhte hpe e gasat wa na ra ai, nga na, လူမျိုးတုံးဝါဒ hpe galaw hpang wa ai, i. Shangai ya num ni hpe tsun ai, ndai ni la kasha shangai yang manat sat kau u, nga i. Ai timung, la kasha ni law law ai jang, hpang jahtum gaw, Nai hka kaw e kabai bang na sat kau ai kaw du hkra, ndai လူမျိုးတုံးဝါဒ galaw ai, galaw magang, law wa magang ai na, Israela amyu masha ni law wa ai, dai kaw Mawshe ngu ai wa paw pru wa ai. Karai Kasang gaw ndai Mawshe ngu wa hpe e bai shaga la, lata la re na e, ndai shi a amyu masha ni hpe e, Egutu mung kaw na, ndai Hkanan mung de woi pru na matu, Mawshe hpe lata la ai. Nam mali gaw shaning 400 ning na ai, oh, sorry, 40 ning na ai. Ndai 40 ning na ai laman e, moi Egutu mung kaw nga na pyaw lai wa ai mayam myit jasat ni hpe e, ndai nam mali kata kaw e, sharai mawa ya, sharin mawa ya i, ning re ten hta Karai Kasang hte Mawshe gaw ating tawk ga shaga ai. Ating tawk ga shaga re majaw, Mawshe mung Karai Kasang ngu ai wa hpe mu mayu ai. Dai majaw, Karai Kasang e, nang hpe mu mayu ai, nga loi, Karai Kasang gaw shi myi man e n madun ai, ye, nang grai mu mayu yang, ni shingma hpe gaw madun na, nga na, shingma daw hka madun na, Mawshe shingma hpe e, Karai Kasang a shingma hpe mu da na, Sina bum na bai yu wa ai. Karai Kasang hte arau hkrum na ga shaga ai, Karai Kasang jaw ai tara laika, tara kanu shi hpe mu la da ai, Karai Kasang htet da ai ga azin ayang hpe Mawshe gaw ka tawn da ai. Dan na Sina bum kaw na bai yu wa re shaloi, amyu masha ni Mawshe hpe n mai yu ai. Hpa majaw nga ya, anhte wan hpe yu yang myi lat lat ai hpa, Mawshe hpe yu yang shi myi man gaw grai kabrim taw re majaw, magap kau na she shaga ra ai. Tsun yu gaw, Karai Kasang a myi man pyi n mu, shingma daw sha mu ai wa na, ndai myi man pyi naw, htoi kabrim taw ai hpe yu shaloi, dai ni Karai Kasang hpe anhte nang ngai kadai mung n mu ga ai. Rai timung, Karai Kasang gaw asak hkrung na nga taw ai, ngu ai hpe gaw anhte hkam sha ga ai. Anhte a shani shagu na asak hkrung hkawm sa lam gaw, Karai Kasang gaw anhte hpe e, ndai shi a mungga hku na, shi nga nga ai, asak hkrung nga ai, ngu ai lam hpe, lam magup sumhpa hku na anhte hpe sharin ya nga ai. Ndai kaw na Mawshe a aten kaw na ka mawa ai laika dai ni gaw, hpa baw ga re ta nga loi, dai ten na Israela ni shaga taw nga ai, ndai Hebre ga re ai. Dai hku na ka matsing tawn da laika sha re. Dai ni ya anhte Karai Kasang a mungga ngu hti ai, Jinghpaw hku hti ai, ning re laika ni n nga shi ai. Rai timung, ndai Hebre ga hku na ka tawn da ai, Mawshe ka da ai laika tara ngu ai, ndai hpe e, dai ten kaw na ka na nga hpang sai lam hpe mu lu ai. Dai shaloi gaw, ndai Hkanan mung de e n shang shi ai aten, ndai tara jahprang aten du hkrang hpe maram yu shaloi gaw, Mawshe gaw ningpawt ninghpang, pru mawa, jaw jau, bu hkawm, tara jahprang ngu ai ndai laika buk manga, dai hpe Mawshe ka da sai. Mawshe ka ai Karai Kasang a tara laika ngu na dai hpe lang ai, ya. Dai hpang e, ndai Mawshe n nga mat ai hpang e, Yawshu bai lit la na, Israela masha ni hpe Hkanan mung de woi gasat wa re kaw na gaw, tara agyi ni a lakhtak du wa ai. Dai shaloi Karai Kasang gaw tara agyi 12 hpe e lata la na, langai hpang langai shi asak hkrung nga ai lam hpe Israela ni hpe sharin ya ai. Dai gaw ya, ndai Yawshu hte tara agyi laika i, ndai ni gaw, ndai tara agyi lakhtak hta e ka bang wa ai. Aten hpe maram yu yang gaw, BC, ndai 1800 na shawng daw de 200 ning daram re ngu hpe maram lu hku re ai. Dai hpang e, tara agyi ni lakhtak ngut mat ai hpang e, hkawhkam ra wa ai, i. Hpa majaw i a loi gaw, kaga makau grup yin kaw na amyu masha ni yawng hkawhkam lu ai, Israela ni gaw hkawhkam n lu ai. Shanhte a hkawhkam gaw Karai Kasang re ai. Loi gaw, hka Karai Kasang hpe madun dan rit nga loi gaw, madun na Karai Kasang gaw shanhte hte arau n nga re loi, hkawhkam hpyi hpang wa ai. Dai kaw na, shawng nnan na hkawhkam Shawlu, dai hpang Dawi, Shawlumon nga na, ning rai na hkawhkam ni hpe e Karai Kasang gaw jaw hpang wa ai. Shawlumon a lakhtak ngut ai hpang kaw na gaw, Israela amyu masha ni lahkawng brang, amyu lakung 12 nga ai amyu gaw lahkawng brang rai na garan mat ai, i. Hpa majaw garan mat ai ta nga shaloi gaw, Karai Kasang gaw Dawi hpe e ga sadi jaw tawn da ai. Na amyu masha ni ngai hpe kamsham na, ngai htet da ai ni a na htet tawn da ai ndai tara azin ayang hkan nang hkan sa rai yang gaw, na a na hkawhkam tingnyang hpe galoi mung dawm na n re, na aru arat langai nang langai gaw galoi mung ndai Israela ni hpe up ai hkawhkam aya kaw e jaw na, nga na Karai Kasang ga sadi jaw da ai, Dawi hpe e. Rai timung, Shawlumon a lakhtak ngut ai hpang gaw, Karai Kasang jaw da ga sadi hpe malap kau ai. Karai Kasang hpe sha kamsham na malai she, anum law law hte la wa a marang e, makam masham ni yawng kayau kaya rai na, dai gaw yawng kayau ma wa re shaloi gaw, Karai Kasang hpe malap mali rai na, ndai amyu lakung lahkawng, mungdan lahkawng garan ma wa ai. Dingdung de gaw Israela nga na, dingda de gaw Dawi a na aru arat re ai Yuda lakung ni, Yuda hte Israela na lahkawng garan ma wa ai. Loi Yuda ni gaw kaga laksan hpa n galaw ra, hpa majaw nga loi gaw, mi Dawi lakhtak e galaw tawn da ai, Dawi a mare ngu Yerusalem mare nga ai, Shawlumon hkawhkam shachyaw da, nawku htingnu nga ai, hkawhkam wang nga ai, dai gaw Shawlumon a kasha Rehoboam a aru arat ni gaw matut na dai gaw hkawhkam tai ma wa ai. Rai timung, dingdung maga de nga ai Israela ngu ai amyu lakung 10 ting nga ai ni gaw hkawhkam wang n nga ai. Dai ni hpe woi garan pru ma wa ai Yeroboam gaw hkawhkam wang hpe e shi gaw de ra ai. Shaloi gaw ndai Samari ngu ai wa na, Shemera ngu ai wa kaw na ga dachyawk hpe mari la na, dai ga dachyawk madu re ai Shemera amying hpe lakap na, Samari nga na amying shamying la, dai gaw e shi gaw hkawhkam wang de, mare de na e, shi hkawhkam wang shatai na Israela ni hpe up ai. Rai timung, Karai Kasang htet da tara kaw e, linding mi hta Israela amyu masha ni gaw masum lang Karai Kasang a man e pru nan pru sa ra aten nga ai. Shaloi gaw, Israela amyu yawng a de Yerusalem nawku Htingnu de sa na e, Yuda amyu ni gaw lawm mat na tsang ai majaw, hkawhkam Jeroboam gaw hpa baw bai galaw ta nga loi gaw, nga sumla lahkawng hpe galaw ya ai. E, htaw tsaw de kai lahta de re ai ndai shara kaw e nga sumla langai tawn da ya ai. Yerusalem de e n du shi ai lawu makau kaw e nga sumla langai tawn da ya ai. E, dai kaw e, ndai gaw nanhte hpe woi wa ai nanhte garai re, ndai hpe nawku mu, nga na lam woi shadam wa kaw na, Israela amyu masha ni yawng lam dam wa re. Ning rai lam dam wa majaw, Karai Kasang gaw shi hpang de bai shaga la na matu, gade shaga tim n wa hkraw ai majaw, makau grup yin na amyu ni hpe jai lang ra ai. Asuri ngu ai Assyrian masha ni hpe e jai lang ai. Assyrian Empire, i mungkan a labau gaw yu lai gaw, Assyrian Empire ngu grai hkyik hkam lai wa sai. Ninewe mare gade hkyik lai wa sai ngu ai lam ni hpe mungkan a labau gaw mu lu na re ai. Dai ni hpe Karai Kasang gaw lasik shingna shatai na Israela ni hpe kayat sharin ai. Shi hpang de bai woi wa na matu, gade tsun timung n madat ai a marang e hpang jahtum, Israela mungdan gaw Asuri ngu ai Assyrian ni a na npu kaw e mayam tai mat ai. Assyrian masha ni gaw Israela masha yawng hpe woi mawa ai, ra ai hku galaw ai, shanhte a na ndai Asuri kaw nga, Assyrian kaw na nga ai masha nkau mi hpe shaga la na, Samaria ngu ai mi na, Israela ni a na hkawhkam wang, hkawhkam de da ai mare kaw e dat bang ai. Dai gaw 15 muk ana nga shangun ai. Dai shaloi hkanghkyi ni pru wa na e masha hpe kawa sha sha re da. Dai majaw dai kaw nga ai Assyrian masha ni gaw bai hprawng mayu ai i, dai kaw n mai nga ai. Hkanghkyi ni grai nga ai, nga loi gaw, moi ndai kaw kadai ni nga a ta, shanhte a hpara, shanhte kamsham ai hku anhte hkan nang na, dai majaw, anhte hpe e shanhte a na hkinjawng ni sa ya rit, nga shaloi gaw, hkinjawng ni hpe e dat ya, Lewi amyu n re ai kaga hkinjawng ni hpe dai kaw dat ya ai. Dai ni gaw Karai Kasang hpe kamsham ai Israela ni re, anhte gaw Karai Kasang hpe ndai hku kam ga ai, nga na, dai makam ni hpe sharin ya, woi galaw na hkan sa wa kaw na, Samari amyu ngu ai pru wa, dai ni Chyum laika gaw Samari numsha hte Yesu ga shaga i, Samari ngu ai, dai kaw na pru hpang wa, dai ni mung Karai Kasang hpe kamsham na, Karai Kasang a lam hku hkan nang ai. Rai tim, dai ni gaw Israela a jet gaw n re ai. Sai kayau rai ni lawm ai, Asuri masha ni nan mung lawm ai i, dan e kayau kaya rai timung, Karai Kasang a lam hpe chye hpang na, dai lam hpe e hkan nang hkan sa na, hkan galaw hpang wa lam hpe e, ndai Chyum laika labau yu ai shaloi, ndai hpe mung mu lu nga ai re. Dai hpang kaw na gaw, Israela ngu n nga tim, Yuda amyu gaw shi hkawhkam hte shi dingyang naw nga taw ai. Rai timung, dai ni mung hpa baw galaw ta nga loi gaw, Israela ni zawn zawn sha, kaga hpara shadam nawku wa ai. Tsaw ai kawng ni mu jang, dai tsaw ai kawng kaw hkungga nawng mayu wa, manam pyaw ai baw ni sa tawn na, dai kaw e, tinang a kasha hpe pyi sak nawng hkra rai na, dai kaw e, hpara shaje ni hpe nawku wa re shaloi, Karai Kasang gaw Yuda ni hpe mung shingna hte gyet ai. Dai shaloi gaw, Babilon hpe n-gun shaja ya ai. Babilon Empire tai wa ai. Babilon ni hku na e, Yuda hpe e, wa zing la kau ai, i BC 597 ning kaw e, wa zing la ai. Lahkawng lang num daw na e, Babilon de bawng masha rim wa ai. Dai kaw e, dai ni Daniela, Shadrak, Meshak, Abednego ngu ai, dai ni mung Babilon de du wa na, dai kaw e, hkawhkam wa kaw e nga ai, hkawhkam wa kaw hkaja na, dai ni, ndai chye mai ai labau ni hpe ka hpang wa, dai kaw na re ai, ya. Dai kaw e she, ya, ndai kaw e, Yuda ngu ai amyu mung htum mat sai, yawng ga hte Babilon de bawng dung ma sai. Ndai n mai re ni hpe ha Yerusalem mare kaw tawn kau ta ai. Yerusalem mare marawng marang rai na, mala la rai na, bai gaw gap ra ai ten hta e, Babilon Empire gaw grai anhte hkyik hkam ai. Rai timung, ndai BC 539 ten du wa loi gaw, Pashan hpe e Karai Kasang gaw bai jai lang ai, Pasi hkawhkam i Kuru ngu ai Cyrus na lakhtak du wa ai. Dai loi shi gaw policy nnan galaw ai, gai, ya ngai up hkang ai ni mungdan gaw, kadai mung gade lamu ga de, ra ai de wa mu, nanhte hpe bawng masha hku ndai kaw n tawn da ai, nanhte kam ai de yawng wa mu, nga shaloi, nhtang wa ai shaloi e, Ezra, Nehemia ni bai nhtang wa mu ai. Yerusalem mare bunghku hpe wa gaw gap ai, Yerusalem nawku Htingnu hpe bai gaw gap hpang wa ai. Dai ten e moi Mawshe ka tawn da tara laika ni hpe hpai mu wa re hpe bai hpai nhtang wa na e, dai tara laika ni hpe galaw hpang wa ai. Ye, Karai Kasang htet da ai ga gaw azin ayang hkan nang na ka tawn da ai record ni yawng nga de hpe bai hpai wa ai lam hpe mu lu ai. Persian Empire ngut ai hpang gaw kadai bai n-gun ja wa ta nga loi gaw, Greek ni a na empire, i mungkan a labau hku yu ga nga, Greek Empire de du wa, Alexander the Great ngu wa majan gasat ram ram sai wa mungkan a tawng pawng, tabung gaw shi yawng gasat la ngut ma sai, yawng ma sai. Shi gasat la ngut ai mungdan ni hpe shi up hkang na matu aten n lu mat ai, i asak grai naw kaji yang si mat ai. Dai loi shi a na mungdan hpe shi a na hpyen du mali gaw garan la na e, dai Greek mungkan hpe up hpang wa, Greek mungdan hpe e shachyaw hpang wa ai. Yawng hkra de gaw Greek ga shaga ra ai, Greek ni grai popular byin wa i, dai ten e, ndai Egutu kaw e gaw kadai nga a ta nga shaloi gaw, ndai Ptolemy wa gaw Egypt kaw nga na e, ndai Hkanan mung, Palestina mung ngu ai Israela masha ni nga ai hpe up hkang ai. Shi up hkang ai shaloi, shi kasha Ptolemy II a na lakhtak hta gaw hpa baw byin ta nga loi gaw, ndai kaw ngani mungdan kata nga ai amyu kaw nan dai Israela ngu amyu ni shanhte hkan sa ai tara hpe e Greek ga hku ra ai. Dai majaw, Greek ga hku na ga gale ya rit nga na Ptolemy wa, shi a na Alexandria mare kaw nga ai library kaba hpe jaw lang da hkra rai nna, laika dum dai kaw e, bada pyen na matu Israela amyu masha ni, nanhte hkan sa tara ni hpe yawng sa ka mu, nga na hkinjawng Eliaza hpe tsun ai. Dai shaloi e, hkinjawng Eliaza gaw Israela amyu lakung 12 nga kaw na, lakung shagu kaw na maroi kru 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 hpe dat ya ai. Dai maroi kru kru re yawng pawng yang gaw, 72 re ai. Dai ni gaw Alexander mare kaw e, Mawshe hpe Karai Kasang ading tawk tsun na Mawshe ka tawn da ai tara laika ni hpe bada pyen hpang ai. Tara ni hpe bada pyen hkun ai shaloi, ndai laika ka bada pyen ai ni gaw, tara ni hpe ha bada n pyen ai. Dai kaw nga ai Greek htunghking hpe lang mat sai Israela amyu masha ni, Hebre ga mung n chye mat, Karai Kasang htet da ai ga hpa re mung n chye mat ai ni, chye na na matu, dai ni yawng mai hkan nang na matu, Mawshe tsun da ai tara laika azin ayang yawng hpe e bada pyen shapyen kau ai. Hkawhkam Ptolemy lahkawng wa ra ai hku bada n pyen ai sha, dai Egutu kaw nga ai Israela masha ni Karai mungga hpe chye hti na hku byeng kau dat ai shawng nnan na bada pyen ai laika re ai, dai hpe Septuagint nga na shamying ai. Loi daw Greek ga hku gaw LXX rai nga i, L a lachyum gaw 50, X gaw 10, 10, anhte gaw yawng 70. Hpa majaw LXX ngu ai Septuagint ngu ta nga loi gaw, masha 72 ba da pyen ai. Dai lahkawng gaw mat mat ai kun, hti yang loi na matu kun n chye i, 70 nga na, dai lahkawng loi na matu i, 70 ba da pyen hpang ai laika ngu na, Septuagint nga na, Karai Kasang htet da ai ga hpe shawng nnan ba da pyen ai gaw, ndai Bartolome lahkawng a lakhtak kaw e rai sai re ai. Greek ni a na up hkang wa aten. Dai Greek ni up hkang wa aten hkying aten gaw galu maw ai. Dai hpang Roma ni bai up hkang wa, Roman Empire i, ndai Latin ga lang ai ni bai popular byin wa ai. Dai ten e shanhte gaw Greek ni a na htunghking, Greek ni lailen hpe mung lang ai, ga shagang gaw shanhte Roma, Latin ga ni hpe lang wa re shaloi gaw, ndai Chyum laika hpe e, gai, kalang bai, Latin ga ni chye na na matu, Latin hku bai ba da pyen ga, nga na, Latin hku bai ba da pyen na matu, bai lang na matu, bai galaw wa ai. I, dai hpe gaw shawng nnan na Latin ga hku gaw Vulgate ngu ai Chyum laika hpe e ka hpang wa re ai. Chyum laika hpe ning rai azin ayang ka hpang wa re shaloi gaw, Karai Kasang a hkrung ai mungga hpe e shamat na matu grai loi ai i, rai timung, n mat ai, azin ayang nga ai hpe ka tawn da, record ka tawn da lam ni law law nga ai. Roman Empire du wa na e, gade n na yang, ndai AD de du wa sa na, i, hpa majaw i nga BC 4 ram kaw e, Madu Yesu shangai wa ai, nga na tsun ai. Madu Yesu shangai wa kaw na gaw, Hkristu a shaning ngu ai AD 1 hpe e, dai kaw na lang hpang wa ai, nga i. Dan jang gaw, ndai Madu Yesu e n shangai shi ai aten ahkying hte, ndai Greek ni, Roma ni up hkang nga ai, ndai laman e Karai Kasang gaw myihtoi ni hpe n lang mat ai. Mi gaw myihtoi ni hpe langai hpa langai bai nem hku shaga la ai. Ga shadawn Amo nga jang, ndai lakum hpun rep sha wa he re, sagu rem nang nga taw, bai wa rit, nang hpe Karai Kasang, ndai Israela ni hpe ndai hku sa tsun u, ni ga madat nga ai nga na, azin ayang Karai Kasang shangun na ai, myihtoi ni langai hpang langai Karai Kasang a lam hpe e sa tsun dan ai, Israela ni chye na na matu Karai Kasang gaw nanhte hpe hkye hkrang la re law, nanhte galaw lam shut nga ai Karai Kasang ari jaw na nga timung, Israela ni n madat ya, langai hpang langai myihtoi ni hpe dat ai gaw, ndai Roma, Greek hte Roma ni up hkang ai shaning 400 ning laman kaw e myihtoi n nga mat ai. Karai Kasang a myihtoi ga ni yawng zim mat ai. Dai ten e gaw, Intertestament nga i, Old Testament ngu ga shaka dingsa, New Testament ngu Yesu shangai wa kaw na hpang ai, di a lapran e Intertestament ngu ai lapran kaw na ndai aten ahkying gaw Karai Kasang ga n shaga mat ai. Rai timung, masha law law gaw Karai Kasang ning nga ai, ngai hpe ndai hku shingran jaw ai, nga na shingran laika ni grai law ka ai. Rai timung, dai lapran e ka da laika ni hpe gaw, dai ni anhte lang taw ai Chyum laika kaw n bang ai. Rai timung, Chan pe nga na kabai tawn da Apocrypha ngu ai kaw gaw, dai lam ni hpe e nkau mi ka tawn, ga shadawn Makabi laika zawn re ni, ndai Daniela laika kaw pyi naw, hkawng masum naw nga i, Susana laika zawn re ni, ning re ni hpe gaw anhte Chan pe kaw bang kau ai. Rai timung, Roman Catholic ni gaw dai hpe e n kabai kau ai, ndai mung Karai a mungga re ngu na Chyum laika kaw bang da ai. Ning rai na, Chyum laika Karai Kasang a asak hkrung ai lam, shi a hkye hkrang la ai lam byin pru wa na matu, shaning sumra na hkra ai na, arang bang na sharin mawa ai lam, tsun dan hkai dan mawa ai lam gaw, Madu Yesu kaw e du wa sai. Ga shaka ningnan de du wa loi gaw, Yesu shangai wa hte, Yesu gaw gara ten shangai ai, kaning re kadai record galaw da lam n nga ai. Anhte NT kaw e hkaja mawa, hti mawa re loi, Yesu shangai wa lam, Christmas du jang, gara hku re yawng gaw chye taw ai. Rai timung, ndai Karai Kasang Yesu a na lam byin wa na labau hpe bai yu shaloi gaw, Yesu hkrung rawt mawa ai hpang e she, ndai lam ni hpe bai ka ai. Hpa majaw nga, Yesu gaw, ngai nanhte kaw lahkawng lang bai du sa wa na, dai ten du hkra nanhte shi a na lam hpe tsun dan mu, masha amyu baw hpe e sape shatai mu, hkye hkrang la lam lu na ngu, nanhte she gade shakut tim lu na n re, Yesu hpe kamsham ai a marang e, Kawa Karai Kasang kaw nanhte du lu ai, ning re chyeju lu na matu, dingyang galaw mu, ngu na htet da ai ga nga ai. Yesu hpe mu ai sape ni ngai hpa ngai si mawa, dai kaw nga taw ai masha ni ngai hpa ngai si mawa tim Yesu n du ai shaloi he, kajawng na Yesu na lam hpe ka hpang wa ai kaw na e, ga shaka ningnan laika ka hpang wa de du wa ai. Dai kaw na, kasa ni langai hpang langai magam bungli galaw mawa loi, Chyoi pra ai Wenyi n-gun jaw ya shaloi gaw, n myit mada i, n mai byin na zawn e, si mat ai ni mung bai hkrung rawt wa ai. Nawku jawng n chyu chyinghka, nta ntsa kaw e, dung na madat taw, yum nga na, galau na, ga de di hkrat na si mat ai, utu hku. bai sharawt na kyu hpyi ya, bai hkrung wa i, Chyoi pra ai Wenyi hpe masu ai gaw, ndai alu yawng rai sai, nga na masu na alu bang ai. Petru gaw n chye ai, rai tim, Chyoi pra ai Wenyi gaw chye ai. Masu taw alu bang ai nga na nang yawng n re ai, naw masu na loi mi naw kyip tawn da i, Anani hte Safira. Chyoi pra ai Wenyi hpe masu ai loi kalang ta dai gaw si mat ai. Madu wa hpe hta lup kau, Madu jan n chye na bai shang wa alu bang da, anhte ga jajawk dut na, nawku jawng na matu nga jaw tawn da alu, yawng rai sani? Yawng rai sai, nang mung masu ai, ngai hpe masu tim ai tim, Chyoi pra ai Wenyi hpe n mai masu ai, na a Madu wa si na sa lup kau sai, o ya masha ni du wa, nang hpe bai hta na ra ai, kaja wa si mat ai. Ning re baw, Chyoi pra ai Wenyi bungli galaw wa lam, labau record ni hpe bai ka tawn da ai. Dai gaw, ndai AD 100 ning du hkra, dai kaw na gaw ga shaka ningnan de du mawa ai lam rai sai, ye. Tsun mayu gaw, ndai atsin ayang ka mawa re gaw, Madu Yesu Hkristu tsun tawn da ai lam langai mi hpe mung, ndai Chyum laika hpe hti dan mayu ai hku re. Luka laika, daw kaba 24, kaji 44 gaw, shaloi shi gaw Mawshe a tara hta mung, myihtoi ni a laika hta mung, shakawn kungdawn laika ni hta mung, ngai hpe sha-ang nna ka da mada yawng gaw dik lu na ra ai, ngu nna nanhte hte rau naw nga yang, ngai nanhte hpe tsun ni ai, nye a ga gaw ndai rai nga ai, ngu nna shanhte hpe tsun mu ai. Ndai ga gaw Madu Yesu tsun ai ga re ai. Madu Yesu shi sape ni hte arau naw nga ai aten hkying hta e, ndai ga si hpe lang da ai, ye. Hpa baw hpe lang da ta nga shaloi gaw, Mawshe a tara laika nga na lang tawn da, dai gaw tara laika buk manga hpe tsun ai hku re ai. Dai hpang e myihtoi laika ni hta mung nga na lang da, myihtoi laika ngu gaw, myihtoi ni gaw gara ten e nga ta nga loi mi, hkawhkam ni up wa ai ten hta e, hkawhkam ni Karai Kasang ga madat na hkrup mara rai wa shaloi, shadum na matu Karai Kasang shaga la na tsun ai myihtoi ni nga ai. Dai myihtoi ni tsun mawa ai ga ni hpe record galaw tawn da ai laika ni re ai. Ya, Chyum laika hpe yu shaloi gaw, myihtoi laika yawng matsat nga ai. Shawng na myihtoi hte hpang na myihtoi nga na mung garan da. Shawng na myihtoi ngu gaw kadai ni re ta nga loi gaw, myihtoi gaw htoi ai, atim Chyum laika gaw dai ni mying by name hku n wa ai. Ga shadawn myihtoi Elia, Elisha nga na Chyum laika gaw n nga ai, myihtoi gaw htoi mawa ai. Dan re ni htoi mawa ai na shawng daw na laika ni hpe gaw shawng na myihtoi nga na tsun ai. Ye, shawng na myihtoi laika buk mali nga ai. Dai kaw gaw Samuela laika langai lahkawng lawm ai, Hkawhkam laika langai lahkawng lawm ai. Dai kaw e, Yawshu hte Tara Agyi laika lawm ai. Dai hpe gaw shawng na myihtoi nga na Israela ni shanhte a na Chyum laika gaw dai hku lang da ai. Hpang na myihtoi bai nga loi gaw, myihtoi mung htoi ai, shi na mying hte by name hte laika ka da, Amo kaw na hpang ai, i, ka maw dai gaw, laika buk mali sha nga ai, myihtoi laika. Langai gaw, anhte chye Esaia, Yeremia, Ezekiela ngu ai ndai laika buk masum re ai. Dai hpe gaw, laika ginsu langai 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 ka hpa majaw nga chapter grai galu ai majaw, langai langai ka majaw, langai langai na laika ginsu masum. Dai hpe gaw major prophet nga na lang ai, i hpa majaw nga laika kaba majaw, ahkyak ai majaw n re, laika ginsu kaba majaw, major prophet nga na tsun ai. Dai hpang amai myihtoi 12 naw nga ai, minor prophet nga i, laika shi, ndai myihtoi 12 ndai Amo kaw na, sorry, rai nga, dai kaw na hpang wa gaw, htaw jahtum Malaki du hkra, laika buk 12 dai hpe gaw, ginsu langai mi kaw kayawp na ka da ai. Dai majaw dai hpe gaw minor prophet nga i, laika buk 12 nga na tsun da ai. Dai hpe laika buk langai hku a sawn la ai. Dai jang gaw hpang na myihtoi laika gaw mali. Dai jang gaw myihtoi laika yawng pawng yang matsat. Dai myihtoi laika ni kaw mung nye a na lam hpe sha-ang na tsun ai, nga na Madu Yesu tsun da ai. Dai hpang e shakawn kungdawn laika ni hta mung nga tsun loi gaw, Ketuvim nga i laika ka ai, ndai Chyum laika hpe kam wa loi gaw, shakawn kungdawn laika kaw na hpang ai, laika buk masum re ai. Dai gaw poetic ngu ai, ndai kabya lingga hte na ka tawn da ai. Shakawn kungdawn laika lawm ai, sorry, Ga Shagawp laika lawm ai, ndai gaw e, Yoba laika lawm ai. Dai ni hpe gaw poetic ngu kabya lingga zawn zawn e na ka na, Karai Kasang a lam hpe shakawn kungdawn da lam ni re ai. Dai ngut ai hpang e, laika buk manga hpe shi gaw ginsu langai mi galaw na Megillot nga na shamying ai. Dai laika buk manga gaw hpa baw re ta nga, Israela ni poi galaw shagu, dai laika hpe hti ra ai. Poi galaw shagu hti ai laika ginsu manga re ai. Dai ni gaw Shawlumon a mahkawn ga, Ruhta laika, sharung sharawt ai laika, Esta laika hte e, Hpaji Ningli laika ni re ai. Dai gaw poi galaw shagu ndai hpe hti ai laika re majaw, dai hpe gaw Megillot nga na i ka tawn da ai laika kaw bang ai. mi Babylon de bawng dung na wa nga mat ai, Babylon period hte Persian period gaw ai, Israela ni a labau hpe kalang mi bai ka tawn da hpe gaw, labau laika nga na laika buk masum nga ai. Dai laika buk masum gaw hpa baw ni bai re ta nga loi gaw, Daniela laika lawm ai, Ezra hte Nehemia hpe pawng na laika buk langai galaw da ai, hkawhkam labau laika ngu Chronicle e, hkawhkam labau laika langai lahkawng hpe ginchu da na labau laika nga na masum, dai lam ni yawng hkra hte kaw e da, ni a lam hpe sakse hkam nga ai, nga na Madu Yesu gaw shi a sape ni hte arau naw nga ai ten hta htet tawn da ai ga re ai. Dai hpe gaw Luka laika myit hte i daw kaba 24, kaji 44 kaw e mu mada lu lam rai nga ai. Dan jang gaw, ning rai aten galu galang rai na kam wa kaw e, Chyum laika ngu ai byin pru wa na matu, ga shaka dingsa na lam ni hpe yu shaloi gaw, shaning grai na ma wa, shawng nnan na lang ai gaw, Hebre ga, rai yang, anhte Hebre ga n chye yang, kadai mung Chyum laika mai hti na lam n nga ai, ye. Rai timung, dai Hebre ga hpe nambat langai lang ga gale dat ai gaw, Greek ga re ai. Dai Greek ga kaw na he, Latin hku bai lang na, Vulgate Chyum laika nga na ai, Latin hku na Jerome wa laika dai hpe bai gale hpang ai. Dai hku ga gale wa ai popular byin wa re shaloi gaw, ndai English hku na mung ga gale yang mai nga ai, nga na shawng nnan na English hku ga gale na matu woi hpang wa ai gaw, John Wycliffe re ai, ye. John Wycliffe gaw ndai 1328 ning kaw na, 1384 ning hta e nga lai wa ai masha re ai. Shi gaw English hku na ga gale hpang wa ai. Dai hpang e, ndai William Tyndale bai ga gale wa ai, ye, 1525 ning, English hku na ga gale hpang wa ai. Dai ni lang ai ga ni gaw, English ga nga timung, loi yak ai shaloi gaw, dai hpe kalang mi bai King James na lakhtak hta e, 1611 ning kaw e, ga kalang bai gale hpang ai, King James Version nga na popular bai byin wa ai. Rai timung, dai King James Version gaw, dai ten na masha ni lang yang, manu taw, rai timung, de a hpang na masha ni bai n manu wa loi gaw, anhte shaning 200 ning na shaloi, kalang bai ga gale ga, nga na he ndai Revised Version ngu ai hpe bai gale hpang ai, Revised Version ngut ai hpe mung, bai n chye nat ai, shaning 100 ning ram na ai, 1900 ning kaw du wa re shaloi gaw, American Standard Version nga na version kalang bai galai mu wa. Dai zawn na azin e yang Chyum laika bai gale mu wa, ga gale mu wa gaw, popular gai bai byin wa ai, ye. Ga gale na popular byin shagu ga gale di gai hkrak ai i nga yang gaw, shanhte a asak hpe ap nawng kau hkra rai na, ga gale wa lam hpe mu lu ai. Hpa majaw i nga loi gaw, Chyum laika ngu gaw Karai Kasang shung ya ai, chyoi pra ai wenyi hte na, Karai Kasang ga shaga tawn da ading tawk re ga re. Dai hpe yu maya masha ni chye na na matu ga gale ai shaloi gaw, shanhte a asak aprat hta e, pyaw pyaw hte loi loi hte ga gale lam n nga ai, ngu hpe labau kaw e mu mada lu hku re, ye, asak aprat ap nawng na ai, mayak amyu myu lapran kaw e Chyum laika ngu ai nga wa na matu ga gale wa re. Ning rai na ga amyu myu gale na Chyum laika ngu ai nga wa na matu gaw, ya na zawn anhte printing galaw ai ni grai loi re prat n re, ta hte ka re shaloi gaw, kalang lang shut ai sha ai lam ni grai law nga na i, ta hte ka re majaw grai law mung n lu ka ai. Ning re ten hta Chyum laika lu hti na matu grai yak ai. Ya Chyum laika masat laban byin wa labau hpe gaw, yawng na ga sai i, yawng chye sai, dai Mary Jones kaw na hpang ai, England mungdan kaw nga ai, Chyum laika grai hti mayu, shanhte mare ting gaw Chyum laika langai sha nga dai sa kashun hti, sa lu hti na grai yak rai majaw, shi mung Chyum laika grai ra na, mari ya rit, nga na kanu hpe tsun loi, taw sha na lu na pyi ndaram yak ngang, gara kaw na gumhpraw le sa mari na, nga loi, shi 6 ning tup bungli galaw ai, dai Chyum laika lu na matu, lu mari na matu bungli galaw ai. Bai lu wa re shaloi gaw, Chyum laika mari na dut ai shara de shi sa na matu, deng 25 ram tsan ai. Ya na zawn mawdaw hte nga jahkring hka gaw rai nga ai, timung dai prat e mawdaw n nga ai. Sa na matu gumhpraw jaw kau yang yawm mat na tai majaw, lam hkawm na grai ba hkra rai na, Chyum laika nga de du ai. Shi du ai hte mari na Chyum laika ma mat ai. Dai gaw hkrap ai, i ga, Chyum laika grai hti mayu wa, n lu hti ai, 6 ning tup arang bang shakut tawn da ai. Tsan dik ai hkrun lam hpe mung lam hkawm na sa na e, gade hki ba timung, hup nga taw, ya, Chyum laika lu hti ai, Karai Kasang htet da ai ga hpe e, ngai lu hti sa na, ngu ai myit mada ai hte na, grai tet chyaw hkra na sa wa, Chyum laika n nga ai, nga loi ngaw nga byin mat ai, i, dai kaw na Chyum laika law law lu hti wa u ga, nga na, Chyum laika law law printing shapraw na Bible Society nga ni shara shagu nga wa re kaw na, Chyum laika nhtoi byin wa ai, i. Tsun yu gaw, Karai Kasang a mungga ngu ai dai ni anhte hti ga nga yang, laika gum hku mung mai hti ai, hpung lu taw ai, hpung kaw na mung Karai mungga mai hti nga ai. Rai tim, dai ni anhte Karai Kasang a Chyum mungga hpe hti na kaw gawng kya wa ga ai, aten n lu ga ai, ye. Rai tim, Karai Kasang gaw shi a, shi shachyaw tawn da ai, shi shabyin dat ai Chyum laika hpe gaw, amyu masha ni, Israela ni hpe ha n re ai, shi hpan da mungkan ting na masha yawng hpe e, hkye hkrang la ai magam bungli hpe lu na matu, ndai lam hpe chye shangun mayu nga ai. Dai majaw, dai ni anhte nang ai Jinghpaw ni n tai n mai re kaw timung, American sasana sara ni dat ya ai. Anhte Jinghpaw ni kaw e, sasana sa ai sha n-ga, Chyum laika mung anhte hpe galaw shapraw ya ai. Ola Hanson anhte hpe Chyum laika ga gale ya ai. Shi ga gale ya na e, anhte kaw sasana du ai 25 ning hpring ai nhtoi, Manmaw kaw e galaw ai, ndai shanhte a na Jubili poi hta e, hpa baw galaw ta nga loi gaw, Chyum laika hpe e ap ya ai, Chyum laika hpe ap ya shaloi na, ga si hpe e hti na tsun dan mayu hku re. Dai ni mungkan hta amyu masha 12000 jan nga ai, Chyum laika lu ai amyu gaw 480 re, da, dai ten e 480 gaw anhte Jinghpaw ni lawm sai hku re ai. Dai majaw, ndai kaw e shi tsun da ai ga si gaw, nanhte ndai Karai Kasang a chyoi pra ai Chyum laika hpe hkap la nhtawm, hkan sa madat mara nga yang gaw, ndai Karai Kasang a chyoi pra ai Chyum laika hta rawng ai hte maren, Karai Kasang kaw na tsawra matsan dum ai chyeju, htani htana n htum n wai ai asak wenyi, sutgan, hpaji byeng ya lam hte, nanhte ya yang kaji kadun n chye n chyang n kung n hpan, matsan mayan rai, n dan n leng ai amyu rai tim, ya htawm hpang de gaw, nanhte galu kaba mayat maya, gumja gumhpra, law htam wa, sut su nga mai chye chyang kunghpan, gumring gumrat, sumnung shingdi, tengman kangka, sadi sahka, nden marai, share shagan, magrau grang let, masha law law ni hpe lam chye woi awn ai amyu byin tai wa na manit dai law. Yehowa Karai Kasang a Kasha Madu Yesu Hkristu hte Chyoi pra ai Wenyi gaw nanhte hpe makawp maga, mada mara shaman ai hte ngwipyaw shangun nga myit ga law. Shi a myi man a nhtoi nanhte hpe tutnawng e jahtoi ya nga myit ga law, nga na Sara kaba Ola Hanson shaman manggala dat ya re. Dai ga hte maren, anhte a kaji kawa ni mung, Olele Uhui nga hkra rai masum lang tsun na, Chyum laika hpe hkap la lu saga ai. Dai ni anhte Chyum laika hpe e hkam la lu sai, Chyum laika hpe e hti ga, hpa majaw i nga loi gaw, ndai Chyum laika gaw Karai Kasang shung ya ai Chyum laika re ai. Ndai Chyum laika hpe hti na hkan nang hkan sa yang, anhte a sak hkrung hkawm sa lam hta shading sharai ai, dinghpring ai lam, ning re chyeju ni hpe hkam la lu na re. Myit shawng nnan hti mu ai Chyum ga hte maren, ye, Karai Kasang a masha wa gaw hkum tsup rai wa nna, mai kaja ai magam bungli shagu a matu mara, arai chyip makup lang lu u ga, Karai Kasang e shung ya ai Chyum laika shagu gaw, sharin shaga ya ai, daru sharin chye ai, mye shading lu ai hte, dinghpring ai lam hta sharin achyin ya na matu, akyu rawng nga ai, ye. Karai Kasang a Chyum mungga hpe hti na Karai Kasang jaw ai chyeju kumhpa ni hpe matut na hkam la lu ai ni tai ga, ngu na, dai ni na mungga hpe ndaram mi n-gun jaw ai hku re, yawng a ntsa Karai Kasang shaman ya u ga.